Teknologi mesin pertanian. Ini panen semangka ya. Teknologi dalam memanen semangka seperti Panen ini semangka dengan mesin seperti ini sangat mudah, tidak membutuhkan banyak tenaga. ini Memanen kentang. seperti ini, memanen singkong atau Ini ubi jalar, bukan singkong ya. Ini ubi jalar, beda singkong sama ubi jalar. Pemasangan mulsa otomatis. Menggunakan mesin seperti ini sangat mudah dan juga memanen hasil umbi-umbian seperti ini. Keren. Ini garpu